Petit souci au niveau d'un Porsche Cayenne. On met la clé, on met le contact. D'accord, les voyants s'allument. Il n'y a aucun voyant particulier, etc. J'appuie sur le frein pour démarrer alors que je suis bien en position P ou N. Rien ne se passe, il ne démarre pas. D'accord. J'ai vérifié en dessous au niveau des câbles, là où ça prend l'humidité. Moi je suis remonté beaucoup plus haut. J'ai refait même les épissures ici. J'ai vérifié tout ce qui est fusible, le relais 433 pour le démarreur. Tout est bon. Je passe ensuite ici. Je retire la boîte à fusibles pour faire un test pour savoir si c'est effectivement le démarreur qui est en cause. On va retirer le fusible 20, les deux fusibles 20 qui correspondent aux bougies. On va retirer également les relais des pompes à essence, les deux, donc numéro 404. Et également le 433, toujours par heure, le relais du démarreur. Sur le relais du démarreur, en fait, on voit qu'entre ces deux bornes là, donc qui sont les bornes numéro 85 et 86, 85 et 86, d'accord, entre 85 et 86 on a, c'est le contact en fait, on a 0 volt. Par contre entre celle-là et celle-là, donc c'est à dire, on les voit ici, le 87 et le 30, 87 et 30, on a du plus 12 volts. Donc on va venir shunter directement avec un fil. Bon, moi par précaution j'ai mis un fusible de protection, mais bon, on va venir shunter ces deux bornes là, ici et là. Quand on shunte ces deux là avec un fil, on doit entendre le démarreur tourner. Il n'y a aucun bruit. Mon démarreur est donc HS. Ce n'est pas un problème de fil, de câblage ou autre pour le moment. Il faut donc démonter. Le démarreur se trouve ici en dessous. Il faut démonter toute cette partie.